Odokké ailagin mai. Odokké kai bíkla ngo ríksulla, ikko ngo asina ngo dungai, émpila asina ngo namdém sito ngo. Kai mo kai bík odokké kai bai dungai. Sangol dungba. Sangola. Odokké sim sék sék duna kaiya. Sim o. Réngam odokké sim last bo, sim singer ingge, okko ingge ngolu odibi kan sim last bo, odokké réngam kaling émda sim kai kumo, émpila sim réngam kabi bonaru. Sim ko ima ho, katar ila bo video sé monok lagapé hekoi manyi bongka sim arai bong lori kone. Odokké function sé ekiri jo dekko video biti tom hekoi manyi ka odokké aru ngo ainé ainé vlog réngam no lagapé ngo bitila duye odokké réngam ngo mattu support tula dude ka. Odokké ekhedin araso Ganesh Vlogging bí lédíl gímín natoma. Odokké siyum ngolu function kapé émna gídung ngolu Ganesh Vlogging ngolu. Odokké nolukkolo léngkan namala sorry, odokké siyum kai, kalík pongka bai function. Supak odokké ngolu dukan arang araso garabo kator gama gate sokko ekdom dukan o, odokké supak stage arang ngolu pang ngolu gabom na gebong, odokké supak gate rui sop pungata bo, gate rui sop pungata bo, odokké kangkor gaibo. Odokké sim kumol ngonyi gal grak bong, odokké supak singer ké tungo marapé, odokké bode ko ngonyi kurti ma nai kumol. Ngonyi tar ko kang, ambe dege ngonyi mati da. Odokké ambi kumol ngonyi aro dogar gam nolum lala odokké remar per gam na idom léngkan na sim ngonyi odokké kokang na apna ya bilangka, odokké moda pé kapola gam. Sim ko masor ké Dipanjali bulu, odokké Pogor bulu ge, odokké tani dekko kusum lubong. Kaichong Bangke, akkang Opín kébalo. Opín Milum kébalo. Bidung kadung sina open lopé, yammin amina. Ko ming. Ngonyi biskuro ko ngonyi kokang itu karon. Émpila ngonyi ém domano gil bagle bulu singer. Oka bulu ké Pogor bulu nito mana kapal bolai réngama. Ko larong gabuk pang. Odokké okomsok bitorot prize pané kona ko, kai somonam competition dong na okomsok bitorot prize pala gíkuné kona ko mas ko bokko émdak émpila bukang ro kapso luji réngam aipé ta mane aja mane tunu tu susah na sojor émpi sojor na kaluk pole. Odokké supak bí ngolu réngam arang songkan bito odokké bí kapsola pato nere ngo tatpo mata émpila talla toma bona odokké selfie lato bona odokké ba police gíkum sulung odokké police dekko gíkum sulubo. এনেদৰে জীয়াই থাকিব বুলি আশা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Ké supak sé sim ké program dok duna he photo bai apin kera kangkin bai kai ni to kai jebo. Hai. Odokké kai bí ba odokké video ebar bí ekirin je bilang map dung. Odokké bí channel mi apin kabilang ba description do link bila ta. Channel link kabilang. Apin Ganesh Vlog. Ganesh Vlog. Odokké apin subscribe lang, kaya bilang. Odokké sim kai ké mona sim pé. Tatpé ye kai ké mona sim. Jadi tatpé aku mona ki réngam sim. Kalu boto masih video re. Odokké channel apin kaya. Tare kai. Odokké rémí pé photo bai kele ro ajjoko kaito bona pa odokké aro dekko Dipanjali Bangemi gípurubo. Ajjokom réngama Pogor bí gípungebo. Dipanjali Bangeng bulu gípungebo gan mokolo. Ainé ainé ganém tatbaiye. Nolu video sém skip mapé kaluto. Buluk gan monandém tatbaiye. Odokké ngolu Mising lokké yari mojoné Binod Kumar kai bí gípurabo, Binod Kumar kai koro akom pinyok tatpo ngo. Kai bulu gípurabo kai lagi nai. Odokké kai bíkla ngo ríksulla, ikko ngo asina ngo dungai, émpila asina ngo namdém sito ngo. Kai mo kai bík odokké kai bai dungai. Sangol dungba. Sangola. Odokké sim sék sék duna kaiya. Sim o, মই just আহিছোঁ, পবা গৌৰৱ লেদিলো। Odokké bíkkolo aidung aiman monor kotha olop patilu, odokké supak photo bai ké monak ko kapal pula photo bai kam moran. Ayo, Bude. Ayo. Odokké supak Dipanjali Panggung bulu gípíro, Dipanjali Panggung gípírana loge loge réngama. Tama selfie lano émpil ngo selfie lana bak achok pato na, odokké thumbnail lok légapé réngama views panam légang, odokké supak bík nitom manamko réngama talik polapé Dipanjali Panggung ké nitom manamko. Odokké réngama sémpé tatpo tarandopé Dipanjali Panggung ngoluk Mising sém mobito, ngolu réngama tatpo tarandopé nito mobito, odokké supak Poba Gaurav kai bí gísai réngama, odokké Poba Gaurav kaiké nito manam réngama kapal polapé, odokké Dipanjali Panggung dun, odokké ajo selfie ko lapagi na. Odokké Birup Kumar kai bí aipé sojoda, odokké bík sona bí kapal polapé, aipé yadi mesin mojoda, mesin lok. Odokké réngama hammo pana Dipanjali Panggung nito moto bon, odokké aro déko nito mota, odokké réngam dolu appíro léngkana dong karon video sé réngama araiti lagi, réngam dolu kali mai kangari video sé ngolu légapé so Poba Gaurav kai bí nito mai, odokké bík manam pa kapal polai. Supak odokké Poba Gaurav kai bí nito mokola bisarakbong, odokké bubak dek tani tar mane bí selfie laling ne dorima émpira odokké longkok video réngam dolu okai kabora mo, léngkane kabora. Odokké supak doyo kindar kang, Dipanjali bai mé ngo channel so agma piro ko lulung mo mata kan, biel pa lulunge mola to au kapi supak odokké tani selfie lana o tar mane bí nenga om to na bung pang dem selfie lana émpila ngo ngok channel so agma piro ko luluk pa réngam dolu ngom sapo yeji kam to odokké réngam ang to. Sédík tani so kapé ngo kai émpila ngo selfie lana bak ko pato odokké réngama bung. Émpé ekdin ako ngok channel so odokké bung uruk si ko na. Odokké réngama mani oka odokké bung uruk pokala to mabo. Pa odokké Poba Gaurav kaiké nito manam ko talik labo odokké gílang ko. Odokké réngama Poba Gaurav kai bí sémpé péna nito ngoluk réngam sém tatpo tarando pun hoito bone. Odokké réngama ekta doyingko. Poba Gaurav ké nito mora mora tu tattom kama ida. Odokké sé ngolukké tani édíko ké sola duli tama bulu sona kere mi kapai. Buk monam kadong kama ngoluk réngam sona mi kapola kapo réngam ké édíko solung ba. Tupak tupak lagi lebo pura 6ta bojit lebo pura dhuniya ase aru dhamaka, full dhamaka soli ase. Émpila réngama hamulu réngam dolu konte ko léngkan gela émpé ngo ge ko na. Sémpé bulum odokké Poba Gaurav kai bí nito tatpo tarando nito bo ngolukké odhibekon so odokké réngama odhibekon so déko video léngkan til dutom na réngama hekui manyo odokké video na édíko réngam dolu kapok kato ji odokké ngo next video dolu he kamera ji odokké description bel link bita odokké bulum kalangka video dolu odokké sémpé péna réngama scene ké imo soli kabone ngolukké odhibekon Kaitong ancholik so sémpé ngolukké odhibekon émna ko tungkabona odokké Poba Gaurav bye bye, appíng Mising réngam bye bye, odokké appíng réngama bye bye bigel pang gi ko na, odokké Mising réngam.